Pō ʻere mā fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana 28 nō te ʻāvaʻe nō Novema i roto i tā tātou ea, teie mai te mau upoʻo parau tāpeʻahia mai. ʻUa matara te pū nāna i haʻapaʻo mai i te parau nō te hiʻopoʻaraʻa i te mau ʻohipa ʻino e tupu ra i roto i te mau ʻutuāfare, ʻua tītauhia te mau tiʻa i roto i te tahi mau pū ʻohiparaʻa nō te paʻepaʻe i te tāpura ʻohipa, tā tātou atoʻa ia hiʻo mai i roto i teie veʻa. I mua i te parau mana māʻitihia e tō te tāvini huiraʻatira i te ʻāpoʻoraʻa rahi, nō te ani i te hau farāni ʻia ʻāmui mai, nō te faʻaineine i te tiʻamāraʻa o Pōrīnetia, ʻua haʻapāpū te ʻauvaha nō te tiripuna a te hau e ʻohipa poritita teie, e ʻaita tōna e mana nō te haʻavā i teie hororaʻa. Nā Tahiti e fāriʻi i te heiva nui nō Pātitifā nō te toruraʻa o te taime i te matahiti 2027, ʻia au i te tōmite heiva, 13 miria te tāpura faufaʻa i faʻataʻahia nō te paturaʻa i te mau tahua haʻutiraʻa. Mahana maha i muri nei, 20 nō Novema, e faʻahanahanahia te ʻōroʻa o Matariki, e mahana faʻafaʻaearaʻa, te uiraʻa ra, tāpati farāni ānei teie nō te taʻatoʻaraʻa, ʻaore rā eʻita, nā Vaitiare Nauta tātou e tūrama mai i niʻa i teie mau uiraʻa. Nā te oraraʻa tōtiare e ʻiriti i teie veʻa nā tātou, inaha i mua i te ʻūʻanaraʻa te mau ʻohipa ʻino e tupu ra i roto i te mau ʻutuāfare, ʻua haʻamauhia te hōʻē pū hiʻopoʻaraʻa, ʻua tītauhia te mau pū e rohi ra i te mau mahana atoʻa nō te tautururaʻa i teie mau ʻutuāfare ʻo tei topa i roto i te fifi, ʻāmuihia rātou i te pū peretiteniraʻa mai te mau ʻāpiha ʻohiparaʻa a te hau, te mau mūtoʻi e haere roa i te mau tiʻa nō te fare haʻavāraʻa. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Sam Teinaʻore. Eh bien, tout ça, c'est pour nous aider à sortir du silence. Te mau nūmera nō te faʻaʻite i te parau mau, teie mau nūmera nō te haʻamatara i te parau, ʻia parauhia te mau ʻohipa tano ʻore e tupu ra i rotopū i te hōʻē tāne tāna vahine, e i rotopū i te mau metua e te mau tamariʻi. E tahi mātāmua noa teie nō te arataʻi i te mau poritita a te hau fenua e te tiripuna nō te ʻaro i te mau rave ʻinoraʻa i niʻa i te taʻata, te mau vahine iho ā rā, e te mau tamariʻi. Tē ruru nei vau te tahi mau fētiʻi, mau ʻōpū fētiʻi, e fifi rahi roa roto tō rātou oraraʻa, e ruru vau ia rātou, e hōroʻa vau te tahi taime haʻapiʻiraʻa, te tahi taime ʻāpeʻeraʻa ia rātou, e te mau rave ʻohipa nō te tōtiare, e te mau taʻata atoʻa nō rāpae mai, tāʻatiraʻa ānei, ʻaore te hui faʻaroʻo, nō te mea teie mahana tē ʻite ra vau, e ʻite nehenehe, tāʻu noa vau nei. Rave ʻāmui te ʻohipa, te rāveʻa pāpū teie nō te faʻaʻore i te mau ʻohipa tiʻa ʻore i roto i tō tātou fenua, i te reo o te peretiteni o te tiripuna horo faʻahouraʻa nō Papeʻete, te fā mātāmua roa teie pū i haʻamau ʻāpīhia, maoti rā, ʻia faʻatopa te mau nūmera o te mau rave ʻinoraʻa i te mau vahine i te fenua nei i te matahiti e haere mai nei. E ʻia au i teie pū hiʻopoʻaraʻa haʻamau ʻāpīhia, hau i te 500 rahiraʻa vahine ʻo tei rave ʻinohia e tā rātou mau tāne i te matahiti i maʻiri aʻe nei, e nūmera peʻapeʻa mau teie, e nō te tauturu i teie mau vahine hou tā rātou mau tāne haʻavāhia ai, tē vai ra te mau pū nō te fāriʻiraʻa ia rātou, mai te pū Tamaria, haʻapaʻohia mai teie pū e te tāʻatiraʻa Emauta, i reira 25 rahiraʻa vahine ʻo tei fāriʻihia, mau vahine tei pēpē i te rima o tā rātou mau tāne, ʻaore rā, pēpē i te parau tāhitohito e te faʻaʻino a tā rātou mau tāne, mai iā Jennifer ʻo tei fārerei-roa-hia atu e Sam Teinaʻore. Dès lors qu'elles arrivent, on leur donne le temps de se reposer surtout. E ʻere te ʻohipa ʻōhie nō te mau vahine i rave ʻinohia e tomo i roto i teie huru pū. Vāhi ʻē, taʻata ʻē, e faʻanahoraʻa taʻa ʻē i tō rātou ʻutuāfare, eʻita ʻo Jennifer i tūpaʻihia e tāna tāne, te tumu i haere mai ai i teie vāhi nō te pārururaʻa iāna e tāna mau tamariʻi, ʻia ʻore te mau parau ʻino a tāna tāne e tāpae roa i te faʻaʻohipa-roa-raʻa i te rima. ʻAita vau i hinaʻaro fifi faʻahou vau mua tamariʻi, terā ʻohipa tūtū, parau ʻino, ʻere mea maitaʻi. ʻUa māuruuru roa tāʻu feruriraʻa. Haere nei tō te nō te rave te ʻohipa. Mea maitaʻi roa vau. ʻAita terā manaʻo ʻino faʻahou e poʻipoʻi roa terā tamariʻi e tika feitura. Terā rā e ararau nei te mata, parau ʻino atoʻa hoʻi pauroa mahana. Teie mahana, ʻua tāpae vau i ʻō nei, ʻaita terā ʻinoʻino, terā ʻohipa arara nei mai ʻoe, ʻaita terā ʻohipa māuiui ʻōpū, terā ʻinoʻino nō Nō te hinaʻaro faʻaʻino taʻata, tō ʻoe taʻata, taʻata ʻē. Maha ʻāvaʻe te ʻōtiʻa nō te faʻaea i roto i teie pū, i te roaraʻa o nā ʻāvaʻe e maha e hōroʻahia te mau tauturu e haʻapiʻipiʻiraʻa atoʻa ʻia tiʻamāhia teie mau vahine, e tiʻa atoʻa e tūraʻi teie ʻōtiʻa ʻia au te faito fifi fārereihia e te mau vahine, i te reo o Lindy te vāhi peʻapeʻa roa i teie mau taime, te ʻūʻanaraʻa o te rāʻau taʻero ice, e haʻamaraʻa nei i te mau ʻohipa ʻiʻino i roto i te mau ʻutuāfare tā rātou e tāmata i te aupuru. Haere tātou i te taime i niʻa i te tahua tauraʻa manureva nō Faʻaʻā, ʻaita te mau tāuʻaraʻa parau i roto pū i te aupupu e te pāruru, i te aupupu pāruru rave ʻohipa, ʻoia hoʻi te aupupu USAC CGT e te faʻatereraʻa i Manuia. Mau rave ʻohipa teie e haʻa ra i roto i te pū e nāna i tiʻaʻau ra i te parau nō te faʻarivaraʻa e te faʻatauraʻa i te mau manureva, te auraʻa ra e tupu tā rātou faʻaearaʻa ʻohipa i te hora 12 i teie hoa tuiraʻapō nei, mai te haʻapāpūhia mai e Jeanne Tinorua. 04 autorisé au décollage. E ʻere nō teie nei tō te feiā hiʻopoʻa i te mau rereraʻa manureva a tiʻa mai ai nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo hepohepo. Mai te matahiti 2022 ra, tē maraʻa noa ra te mau rereraʻa manureva, ʻāreʻa i tō rātou pae, tē iti noa mai ra te feiā hiʻopoʻa i te mau rereraʻa manureva. Actuellement, il y a 24. I teie mahana, e 24 rahiraʻa taʻata hiʻopoʻa i te mau rereraʻa manureva o te ʻohipa nei, e ʻia tere noa teie pū hiʻopoʻaraʻa, hitu mahana i niʻa i hitu. E 24 hora i te mahana. ʻAita e nehenehe e faʻahou e vai mū noa, ʻua faʻaʻoromaʻi noa mātou, eʻita mātou e hinaʻaro ʻia tupu mai i te hōʻē ʻati. Mai te matahiti 2022 ra, ʻua maraʻa te mau rereraʻa manureva i niʻa i te faito 25 i niʻa i te hānere. ʻĀreʻa i te pae o te mau rave ʻohipa, ʻua topa ia i niʻa i te faito 35 i niʻa i te hānere. Les effectifs ont baissé de 35 %. I tōna pae, tē haʻapāpū nei te raʻatira o te pū hiʻopoʻaraʻa i te mau rereraʻa manureva, e tē ʻimihia ra i te mau rāveʻa nō te tātaʻi i teie mau fifi. Aujourd'hui, le service d'État. ʻUa ʻimi hoʻi te pū ʻohipa a te hau farāni i te mau rāveʻa nō te haʻamāmā te hōpoiʻa a te mau rave ʻohipa. Tē faʻamaoti ra ʻia anaʻehia 35 rahiraʻa taʻata hiʻopoʻa i te rereraʻa manureva. I teie mahana e 23 taʻata tei haʻamau pāpūhia i niʻa i teie tōroʻa. E 10 tei roto i te tau haʻapiʻipiʻiraʻa, e piti ʻo tei tae mai i te fenua nei. Tē haʻamāuruuru nei au i te mau hoa rave ʻohipa nō tō rātou itoito i te mau ʻāvaʻe i rāterehia e tātou, e te tāmauraʻa i te tāviniraʻa i te mau horopātete. La continuité du service public. Mai te mea noa atu, e mana te faʻaearaʻa ʻohipa i teie tuiraʻapō, ʻo te mau rereraʻa manureva i roto i te mau motu, ʻo te taupupū ananahi. I te pae nō te ture, te tiripuna a te hau, ʻua tuatāpapahia te aniraʻa i tuʻuhia ana e te mau mero nō te tāvini huiraʻatira i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, aniraʻa i te hau farāni, e ʻia ʻāmui i te ʻairaʻa māʻa nō te faʻaineine i te tiʻamāraʻa o Pōrīnetia. I te reo o te ʻāfaʻi parau o te tiripuna a te hau, e ʻohipa poritita teie, eʻita tā rātou e nehenehe e haʻavā i teie hororaʻa. Tumu parau ā teie haʻapaʻohia mai, Jeanne Tinorua. Dans cette demande de dialogue, de décolonisation, un État français qui refuse le dialogue. ʻAita te pāruru o te tāvini huiraʻatira, ʻoia hoʻi ʻo Thibaut Millet, e māuruuru ra i mua i te onoono o te hau farāni, e ʻeiaha te mau tāuʻaraʻa parau nō te faʻaineine i te tiʻamāraʻa a Pōrīnetia ʻia tupu. I muri mai tō te tōmitera teitei haʻafaufaʻa-ʻore-raʻa i te parau mana, māʻitihia i te ʻāpoʻoraʻa rahi, tei mua i te tiripuna a te hau nō Papeʻete te ʻohipa i te tuʻuraʻahia. I au te ʻauvaha parau, tei roto i te rima o te poritita te tāviri nō te tātara i teie fifi. Il ne s'agit pas. Tā mātou noa e ani, maoti rā ʻia tupu te mau tāuʻaraʻa parau, te mea ʻia ota te hau farāni e ʻore i fāriʻi, i mua i te hau ʻāmui ānei, e i mua atoʻa i te ture roto, e ʻere roa atu nō te ani i te tiʻamāraʻa, e mana terā nā te nūnaʻa, nāna e faʻaoti. Nō teie taime, tē ani noa atu mātou, e ʻia iritihia te mau tāuʻaraʻa parau, e aniraʻa manahune teie. Base de la démocratie, il me semble. I te pae o te tāvini huiraʻatira, ʻaita rātou e māere ra i mua i te tiʻaraʻa o te hau farāni, e teie mau faʻaotiraʻa a te ture. Terā rā, ʻaita te mōrare e paruparu ra, tē tauturu nei rātou ʻia tāpae tā rātou ʻōpuaraʻa i te hopeʻa, mā te auraro atoʻa rā i te ture, e nā roto i te faʻatura e te hau. Teie nei poʻipoʻi, ʻaita atoʻa e māʻinoʻinoraʻa, tei roto iho ā i te mitoraʻa a te tāvini huiraʻatira, i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e rave hoʻi te hau farāni i te tahi faʻaotiraʻa pātoʻi, ʻa tere atu ai mātou i mua i te aro o te tiripuna teitei, fenua Farāni, i Paris, e hope roa ai teie nei tāpura ʻohipa i mua i te tiripuna o te ao nei, i te hau ʻāmui, i te fenua Herevetia. E hōroʻa te tiripuna a te hau i tāna faʻaotiraʻa i te 2 nō Tītema i muri nei. Te tahi parau nā tātou, ʻa mahana maha i muri nei, 20 nō Novema, e faʻahanahanahia e te ʻōroʻa o Matariki i niʻa i te auraʻa, e tāpati farāni taua mahana ra, ʻoia hoʻi e mahana faʻafaʻaearaʻa. Te uiraʻa rā i teie mahana, e tāpati farāni ānei teie, faʻanahohia e te taʻatoʻaraʻa, ʻaore rā nō te tahi noa pae? Nā Vaitiare Nauta tātou e tūrama mai i te tumu parau. Vaitiare, ʻia ora na, ʻahani nā ʻo vai mā te faʻanaho i teie tāpati farāni? 20 nō Novema, 2025, nō te taime mātāmua roa, e ʻere i te tāpati farāni nō te taʻatoʻaraʻa. Te mea ïa e tano e tāpeʻa i teie pō, inaha hoʻi, ʻia hiʻohia, ʻua matara mai te parau mana a te hau fenua, i reira tātou e pāpū roa ai, nā te mau rave ʻohipa, e ʻere nā te hau, e rātou ʻo tei ʻore e ō nei i roto i te faʻanahoraʻa, ʻāreʻa rā i te tahi pae, nehenehe tātou e tāpeʻa mai, te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa a te hau teie e ō nei i roto i teie faʻanahoraʻa, e te mea e nehenehe e faʻahitihia i teie mahana nei, te mau pū atoʻa i raro aʻe i te faʻatereraʻa a te hau fenua, e tae noa atu tō te hau nui, rātou teie e ō nei i roto i teie parau mana a te hau fenua. Te mea atoʻa e nehenehe e faʻahitihia i teie pō, inaha hoʻi, ʻia hiʻohia te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa e haʻa nei nō te hau fenua, ʻua raʻe-roa-hia rātou, 14,257 rave ʻohipa nā te hau fenua i Pōrīnetia nei, ʻāreʻa rā i te tahi pae, te mau rave ʻohipa a te hau nui, ʻua raʻe-roa-hia rātou, 10,581 rave ʻohipa a te hau nui i Pōrīnetia nei. Te mea atoʻa e tano e tāpeʻa i roto i teie faʻanahoraʻa nā tātou, te 20 nō Novema, tōna auraʻa ïa ʻia taiʻohia teie mau raveraʻa ʻohipa, ʻua ʻitehia vetahi mau taʻata te faʻahitiraʻa i tō rātou manaʻo taʻa ʻore nō te aha te hōʻē pae e faʻaea ai i tā rātou ʻohipa, e aha te tahi pae, e aha e ʻore ai te tahi pae, e aha te hiʻoraʻa a te nūnaʻa i niʻa i teie tāpati farāni, teie mai te tahi mau manaʻo faʻaharuharuhia mai nō tātou e Sam Teinauri. Mea tuʻu te mau rā te matara rā tō vai, te ʻoe rā ʻoe, ā. Te tau iho ai, iho matara, ʻaita e moni, ʻaita e tāmaʻa. Te mau mahana mea moni te oraraʻa, ʻaita e rāveʻa, ʻoe matara. Teie nei te hatu atu roa i te mau rā te tāpuri rā tō pani, terā tō vai fifi. Teie nei nō terā mea Matariki, niʻa Matariki. Mea hoa ia, mea ʻohipa terā te hau fenua, nā rātou e fānau mai, te mau mahana i muri nei. Mua nei, e, niʻa te faʻanahoraʻa o te planning, o te mea calendrier, e. Nā te hau fenua e tēnā ʻohipa. ʻAhoro nā ʻere, ʻahoro tātoʻaraʻa. E pēnei e fānau te matahiti i muri nei, hiʻohia mai ʻia faʻaea te tātoʻaraʻa te ʻohipa. Teie nei rā, nō niʻa i te ʻōroʻa, te fifi noa roto terā mau mahana faʻaoti ai te ʻohipa. ʻEita paʻi te taʻata e haere rahi i roto i terā mau ʻōroʻa, te tumu paʻi haʻarirohia ai e mahana ʻohipa ʻore. E haere te taʻata hopu miti, hōʻē vaʻa e haere atu ā te mau ʻohipa tā rātou e haere. Mai tā tātou i teie nei, te ʻōroʻa pae nō Māti, ʻōroʻa terā nā te nō te faʻaroʻo, e mea rahi aʻe te taʻata haere haere i roto i te tahi mau faʻanahoraʻa. ʻAita e moʻehia ra ia rātou ē, te tumu i haʻamauhia ai terā mau mahana ʻohipa ʻore, nō ʻia haere rahi paʻi te taʻata i roto i terā mau ʻōroʻa, mai te parau o Matariki i niʻa i te matahiti. Nō te hīroʻa tumu, e taʻa ʻē hoʻi te reira, e aha rā ʻia haʻamoʻehia, nō tātou te reira. Terā, Juliano, tē taʻa mai ra ia tātou i teie pō, te mea e nehenehe e tāpeʻa mai, te auraʻa ia, mai te peu e ʻere ʻoutou i te rave ʻohipa nā te hau nui, ʻaore ia nā te ʻoire, ʻaore ia nā te hau fenua, tītauhia ʻoutou e faʻaau e tō ʻoutou pāti, nā hea i te rave ānei i teie tāpati farāni, ʻaore rā, e hoʻi hoʻi ia i niʻa i te raveraʻa ʻohipa. Te mea rā e tano e haʻapāpū i teie pō, te mau taiete e faʻaauraʻa tā rātou, faʻaauraʻa ʻohipa, te auraʻa ia i teie mahana nā te raʻatira o te taiete e faʻaoti i tō ʻoutou parau, mai te peu e faʻaea ʻoutou i te ʻohipa i teie tāpati farāni, ʻaore rā, ʻaita. Te auraʻa ia, ʻia faʻaauhia te mau taiete e ō nei i roto i teie faʻaauraʻa e ʻere nā te hau, tē vai nei te mau fare toa, tē vai nei te mau hōtēra, te mau fare tāmāʻaraʻa, te mau taiete paturaʻa, te mau taiete tāmā fare, nā reira atoʻa te mau rave ʻohipa nō te uahu, e tae noa atu te mau taiete utaraʻa mōrī. Nō reira, terā mai ia te mea e nehenehe e tāpeʻa mai nō teie pō, e nō te faʻahoperaʻa i teie haʻapāpūraʻa nā tātou, faʻahaʻamanaʻoraʻahia atu ia ʻoutou, ananahi, teie mahana maha, 20 nō Noema, e ʻōroʻa Matariki i niʻa, faʻahaʻamanaʻoraʻa hoʻi ia, ʻōroʻa faʻahanahanahia i tō tātou nei fenua, niʻa i te taipe teie nō te ʻauhuneraʻa o te mau mea atoʻa i tō tātou nei fenua. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa. Māuruuru maitaʻi e Vaitiare Nauta nō teie mau tātararaʻa, terā ia hoʻi mā te taʻa mai ra ia tātou, ʻo vai mā te nehenehe e haere i teie puʻe tau faʻafaʻaearaʻa, ʻo vai mā te haere e rave i te ʻohipa. Pēhea roa tātou i te tumu parau, pau tātou i teie nei i Moʻorea, inaha nō te pāruru i te huiraʻatira i mua i te maʻi māriri, ʻua haʻamata faʻahouhia te parau nō te ʻōpereraʻa i te huero rāʻau. 13 vāhi ʻōpereraʻa rāʻau ʻo tei faʻanahohia mai e te faʻatereraʻa nō te ea, mai tei haʻapāpūhia mai e Naya Bennett. Muri mai i te ʻiteraʻahia ē tē maraʻa faʻahou mai ra te rahiraʻa taʻata e roʻo i te maʻi māriri i Moʻorea, ʻua faʻaoti te faʻatereraʻa o te ea e faʻatupu faʻahou te ʻōpereraʻa rāʻau maʻi māriri. ʻUa haʻamata te reira i te matahiti i maʻiri, i teie matahiti inanahi te haʻamata faʻahouraʻa. 13 atoʻa ra vāhi ʻōpereraʻa i faʻataʻahia nō te reira. ʻIa ʻite na vau tē ʻōperehia ra rāʻau nō te maʻi māriri, e haere hoʻi vau i ʻō te ʻōpereraʻa rāʻau, e ʻamu i te rāʻau nōʻu hoʻi. Mea tiʻa hoʻi ia tātou pūrua e te nūnaʻa o Moʻorea, e rave tēnā rāʻau. Ā? Terā. Nō te pāruru hoʻi ia tātou pūrua. Nō te rahiraʻa o te mau vāhi ʻua faʻataʻahia te ʻōpereraʻa mai te hora 4 i te ahiahi tae atu i te hora 7 i te pō, te tumu nō te faʻaʻōhieraʻa ia te ʻōpereraʻa rāʻau i te mau rave ʻohipa, ʻeiaha rā nō terā manaʻo ē, e faʻataʻoto taua rāʻau māriri ʻia ʻamu ʻoe iāna. Teie mau rāʻau i mātāmua e faʻataʻoto te rāʻau. Mea mātou te mau feiā e rave nei te ʻohipa i te fare maʻi, e haʻapiʻi mātou, e parau mātou ia rātou ʻaita, terā rāʻau nehenehe ʻoutou e inu. ʻAita e fāriʻi te taʻoto, nehenehe ʻoutou e inu i teie fare toa, e hoʻi atu ai ʻoutou i tō ʻoutou fare. Taʻa ʻē noa atu i te mau hora i te pae ahiahi tae noa atu i te pō, faʻataʻahia mai Monirē tae atu i te mahana pae, e ʻōpere atoʻahia te rāʻau i te poʻipoʻi mahana māʻa. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō, nā Tahiti e fāriʻi i te heiva nui nō Pātitifā nō te toruraʻa te taime, tupu te reira i te matahiti 2027, inaha ʻua tupu na te heiva i ō tātou nei, i te matahiti 71 ra, i te matahiti 85 ra, i teie mahana tē nuʻu marū noa ra te mau tāpura ʻohipa, ʻo tā te tōmite heiva i pūhara i mua i te mau tiʻa, nō te ʻāmuitahiraʻa nō Pōrīnetia e pārahi ra i Pari, haʻapāpūraʻa a Mere Teato. Muri mai ia Pari, ʻo Tahiti atoʻa te fānaʻo, ʻua haʻamatahia te faʻaʻiteʻiteraʻa i Pari e i roto i te māfatu nō te mau tauʻaraʻa parau, te heiva nui nō Pātitifā ʻa tupu i Tahiti nei i te matahiti 2027. On vient ici à la fois pour ʻUa tere mai mātou i ʻō nei nō te faʻatianiani i teie heiva tūʻaro, e nō te ʻapo atoʻa i te tahi mau ʻite e ʻaita tō Tahiti. Hau roa atu tei ʻō nei atoʻa mātou nō te ʻimi i te tahi mau tauturu, pae ʻau o te faufaʻa, mai roto mai i te mau pū a te hau, e te mau pū e ʻere nā te hau. Que ce soit public ou privé. E tupu te heiva nui mai te 24 nō Tiurai tae atu i te 8 nō ʻĀtete, matahiti 2027, nō te toruraʻa o te taime. ʻA 32 matahiti i teie nei te tupuraʻa te heiva hopeʻa roa, 24 rahiraʻa fenua nō Pātitifā e ʻāmui mai te auraʻa, 4500 rahiraʻa māʻona e tiʻaihia i niʻa i nā 26 tahua tataʻuraʻa i Tahiti, Moʻorea e i Raʻiātea, rahi te ʻoaʻoa o te mau ʻaito nō te fenua. On n'a jamais pu se battre avec. ʻAita i roaʻa ia māua i te ʻaro o te pihaʻi iho tō mātou ʻutuāfare, mau fētiʻi ia māua. ʻUa ʻaro noa māua i mua i te mau taʻata mātau-ʻore-hia e māua. E tano e parau e mea fifi mau. ʻĀreʻa nō teie heiva tūʻaro e pūai taʻa ʻē te roaʻa mai. Bah, bien sûr, c'est une énorme fierté, en fait. Pāpū te ʻoteʻoraʻa rahi teie nōʻu, taʻa ʻē noa atu te fenua i reira i tupu ai te heiva tūʻaro, teie nei rā ʻua ʻite anaʻe ʻoe, tei ʻō ʻoe ra, i te vai ra tō ʻoe ʻutuāfare pihaʻi iho noa ia ʻoe, rahi roa atu ia te faʻahiahia. Sentiment de fierté, il est décuplé. I te haʻutiraʻa hopeʻa tei tupu i te fenua Hāmoa, 160 rahiraʻa fētiʻa tei haruhia mai e Tahiti. E ʻua mau atoʻa mai ʻoia i te tiʻaraʻa piti i roto i te ʻānaʻiraʻa o te mau fētiʻa muri noa mai ia Taratoni. ʻAita atu tā mātou e fā i te upoʻotiʻa i teie heiva tūʻaro, inaha ʻaita ʻo Tahiti i upoʻotiʻa i te hōʻē heiva tūʻaro nō Pātitifā, mai tōna haʻamauraʻahia i te matahiti 1963 ra. Pinepine ʻo Taratoni te upoʻotiʻa, e i te matahiti 2015 ra te fenua pāpū ia te upoʻotiʻa. I ʻō noa iho ai ʻo rātou. Tā mātou ia e tiʻaturi nei, inaha tei ʻō i ō mātou, tītauhia e upoʻotiʻa. Pāpū e ʻere i te mea ʻōhie, ʻia vai noa rā te mata ʻoaʻoa e te maitaʻi. Tā mātou i teie nei, te faʻaineine pāpūraʻa ia i te mau māʻona ʻia tāpae i taua fā. Pour que nos athlètes soient au top de leur forme. Hau i te 13 mīria te tāpura faufaʻa nō te patu i te mau tahua haʻutiraʻa. I teie mahana tē tū tāperepereraʻa ra te manaʻo o te tōmite, ʻaore hoʻi te reira e ineine. ʻUa haʻapāpū ra te faʻatereraʻa fenua e ineine hope roa teie mau tahua, hou ʻa ʻairitihia ai te heiva nui i te fenua nei. ʻUa faʻaoti mātou e ʻeiaha e patu noa i te mea ʻāpī, ʻia faʻaʻāpīhia rā te tahi mau tahua tūʻaro, te auraʻa, e maha anaʻe paturaʻa ʻāpī. Il y aurait que quatre nouvelles constructions. Te tahi atoʻa fifi e fārereihia ra e te tōmite ʻoia hoʻi te mau rima tauturu. Inaha tītauhia e 4000 rahiraʻa taʻata, tē toe ra i te tōmite heiva, 20 ʻāvaʻe nō te faʻaineine maitaʻi i teie heiva, tiaʻihia e tō te fenua nei. Hope roa tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa maʻa taime iti i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Vaimiti Erlo, mai te peu hoʻi mai terā hora tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, ʻia vai noa te hau e te here i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, fārerei ā tātou ānei ia pō, ka noho koutou, kura ora, māuruuru, ʻa pae. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.